Shalom dan selamat datang kepada pelayanan online kita pagi ini. Hari ini adalah 26 hari bulan September 2021. Dan di dalam musim Trinity, hari ini adalah Ahad yang ke-17. Petikan yang saya telah ambil untuk renungan kita pagi ini adalah daripada Mazmur 125 ayat 2. Mazmur 125 ayat 2. Sebagaimana gunung-gunung mengelilingi Yerusalem, Tuhan mengelilingi umatnya. Tuhan mengelilingi umatnya. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, untuk pelayanan pagi ini kita berterima kasih. Biarlah hadirat-Mu bersama kita pagi ini. Sucikanlah pikiran kita, hati kita dan telinga kita supaya kita dapat menerima firman-Mu kepada kita pagi ini tanpa apa-apa halangan. Berkatilah hamba-hamba dan dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. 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 Tuhan yang mengelilingi umatnya. Tuhan yang mengelilingi umatnya. Nah, jika kita buat bandingan ataupun kita lihat tahun 2019, 2020 dan juga 2021, banyak cabaran-cabaran yang telah kita menghadapi, dan kita juga mengalami beberapa perkara yang telah tukar dalam hidup kita. Tak sama hidup kita seperti dahulu. Ada banyak perkara yang sudah berubah dalam hidup kita. Kita mengalami banyak cabaran, kesusahan dalam hidup kita, dan kita juga sedih bila kita melihat keluarga-keluarga yang mengalami kehilangan saudara-saudari mereka, anak-anak mereka, ibu bapa mereka, sebab COVID. So, sangat susahlah hati kita. Dan kita juga telah belajar untuk menghadapi kehidupan baru, norma baru ini. Mana kita pergi pun kita kena bawa handphone kita buat scanning di MySejahtera, cek suhu badan, menunjuk sedikit digital kita itu, dan kita pastikan ada jarak antara satu sama lain. Kita perlu pakai facial mask. Ini semua merupakan satu perkara yang sudah compulsory lah dalam hidup kita. Satu norma baru dalam hidup kita. Ketakutan telah mengalami banyak orang. Banyak orang telah takut sebab COVID-19. Dan kehidupan kita pula bila kita lihat seperti macam di tengah-tengah ribut lah. Dilanda oleh ribut. Tetapi Yesus datang kepada kita pagi ini dengan satu cara yang khas. Dia menguatkan iman kita pagi ini dengan memberitahu kita, Tuhan mengelilingi kita dengan hadirat-Nya. Tuhan mengelilingi kita dengan damai-Nya. Tuhan mengelilingi kita dengan janji-janji Dia. Tuhan mengelilingi kita dengan keselamatan Dia. Dan juga Tuhan mengelilingi kita dengan kuasa-Nya. Mari kita lihat bagaimana Tuhan mengelilingi kita dengan hadirat-Nya. Biar apapunlah situasi kita sekarang, Yesus menguatkan iman kita. Yesus mendorong kita. Dia memberitahu kita, kita tidak keseorangan. Sebab Dia Immanuel kita. Tuhan bersama kita. Dan Dia berkata kepada kita, dulu dalam Alkitab kita baca, di mana kamu pergi, hadirat saya akan bersama kamu. Pagi ini Tuhan datang kepada kita.
Dia memberitahu kita, jangan takut. Jangan takut. Tuhan mengelilingi kamu dengan hadirat Dia. Tuhan datang untuk mengelilingi kita dengan hadirat Dia. Jika Tuhan bersama kita, kenapa kita takut? Tak perlu takut. Sebab Tuhan bukan saja dalam hati kita, Tuhan sekarang mengelilingi kita dengan hadirat Dia. Mana kita pergi pun Tuhan hadiratnya bersama kita. Poin nomor 2, Tuhan mengelilingi kita dengan damai-Nya. Damai Tuhan. Ya, saudara-saudari sekalian. Ada juga banyak kesusahan yang kita telah hadapi dalam situasi pandemik ini. Banyak kehilangan. Banyak kehilangan. Mungkin kita rasa kita sudah hilang damai kita. Tak dapat gembira lagi. Tak gunalah, apa guna? Tak gunalah. Semua sudah hilang. Kedamaian saya telah dicuri oleh iblis. Jangan takut. Kita lihat. Bila Yesus disalibkan, murid-muridnya semua takut. Mereka masuk bilik, kunci pintu. Bila Yesus sudah dibangkitkan, Yesus pergi kepada mereka dan Yesus memberi mereka damai-Nya. Sebegitulah pagi ini pun Tuhan datang kepada kita. Tuhan mengelilingi kita bukan saja dengan hadirat-Nya, tetapi juga dengan damai Dia. Tuhan datang kepada kita pagi ini, mengelilingi kita dengan damai-Nya. So kita, biar apapun situasi kita, damai yang Tuhan beri kepada kita, dengan damai yang Tuhan mengelilingi kita, ini merupakan satu kedamaian yang akan memimpin kita walaupun kita di tengah-tengah ribut. Tak kisah apapun ribut itu, situasi itu. Walaupun bahaya, kita tak takut sebab kedamaian Tuhan bersama kita. Tuhan mengelilingi kita dengan damai-Nya. Poin 3, Tuhan mengelilingi kita dengan janji-janji Dia. Kalau manusia membuat janji, mungkin dia akan lupa lah. Dia kata janji ini, janji itu, nanti kita bila tanya, sudah lupa lah. Tetapi Tuhan datang kepada kita. Dia mengelilingi kita pagi ini dengan semua janji-janjinya. Bilakah lastnya kita telah mengingatkan diri kita tentang janji yang Tuhan telah buat kepada kita. Nama Tuhan pun merupakan janjinya kepada kita. Nama-nama yang Tuhan pakai itu merupakan janji kepada kita. Contohnya, kita panggil dalam bahasa Inggris Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh berarti Tuhan yang memberi segala keperluan kita. Tuhan pemberilah. Tuhan memberi segala keperluan kita. Itu apakah keperluan kita hari ini? Janji Tuhan, saya adalah Yehovah Jireh. Kalau begitu, Dia akan memberi kita semua keperluan kita. Contoh nomor 2 adalah Yehovah Rafa. Yehovah Rafa berarti Tuhan menyembuh kita. Tuhan penyembuh kita. Jika kita sakit, Yehovah Rafa, Tuhan penyembuh, akan menyembuhkan kita. Adakah kita sakit pagi ini? Ini merupakan janji-janji Tuhan. Banyak lagi janji ada. Tetapi saya memberitahu kamu, dengan dalam nama-nama Tuhan itu juga ada janji-janji kepada kita. Yehovah Jireh, kita tahu dah. Tuhan pembekal, pemberi. Tuhan, Yehovah Rafa, Tuhan penyembuh kita. Marilah kita pegang kuat kepada janji-janji Tuhan. Tuhan mengelilingi kita dengan janji-janji-Nya. Tak perlu kita
takut. Poin keempat, Tuhan mengelilingi kita dengan keselamatannya. Keselamatannya. Banyak situasi yang sangat bahaya mengelilingi kita. Samping itu, Yesus datang kepada kita pagi ini dan dia mengelilingi kita dengan keselamatannya. Walaupun ada situasi yang menakutkan, walaupun ada situasi yang sangat bahaya, Tuhan datang kepada kita pagi ini, mengelilingi kita dengan keselamatan dia. Seperti tembok api. Tiada apa yang dapat menembusinya. Tuhan mengelilingi kita. Dan Tuhan adalah kekuatan kita. Dia mengelilingi kita dengan kekuatannya. Tak perlu kita takut. Tiada apa yang dapat menembusi kekuatan Tuhan dan datang kepada kita. Mazmur 91 ayat 11 memberitahu kita, Tuhan telah mengarahkan malaikat-malaikat untuk menjaga kita dalam semua segi. Tak perlu kita takut. Malaikat sedang menjaga kita juga. Tuhan yang penuh dengan kemenangan memegang tangan kita dan dia memimpin kita. Tuhan mengelilingi kita dengan keselamatannya. Poin akhir, Tuhan mengelilingi kita dengan kuasanya. Dengan kuasanya. Saudara-saudari sekalian, Tuhan bukan saja mengelilingi kita dengan hadirat-Nya, dengan damai dia, dengan janji-janji dia, dengan keselamatannya, tetapi Tuhan juga mengelilingi kita dengan kuasanya. Sekeliling kita, kita boleh lihat banyak kuasa-kuasa iblis yang sedang berkuat kuasa lah di dunia ini. Kita pun bila kita lihat, mana Tuhan, apa sedang berlaku? Tetapi Tuhan mengingatkan kita bahwa dia mengelilingi kita dengan kuasanya juga. Kita boleh menang sebab Yesus sudah menang. Dan dia memberi kuasa itu kepada kita untuk mengatasi segala kesusahan iblis membawa kepada kita. Segala percobaan yang dia bawa kepada kita. Nah, bila kita lihat murid-murid Yesus, disciples, 3,5 tahun mereka bersama Yesus. Mereka belajar banyak dari Yesus. Mereka melihat semua perkara yang Yesus melakukan. Yesus mengajar, Yesus perkara-perkara yang Yesus buat, mereka semua lihat. Tetapi bila Yesus disalibkan, mereka sudah takut. Mereka pergi dalam bilik, kunci semua pintu. Sebab takut. Takut. Selepas kebangkitan Yesus, Yesus pergi kepada mereka. Yesus melihat mereka takut. Dengan memberi kedamaiannya, Yesus memberitahu mereka sebelum Yesus diangkat naik ke langit. Yesus memberitahu kepada mereka, jangan pergi mana-mana. Tunggu dan berdoa sampai kamu menerima kuasa daripada Tuhan. Kuasa Tuhan. Sampai kamu menerima kuasa Tuhan, jangan pergi mana-mana. Tunggu dan berdoa sampai kamu dapatkan. Dan seperti mana Yesus janjikan, mereka telah menerima kuasa Tuhan. Bila kuasa Tuhan mengurapi hidup mereka, kita lihat hidup mereka sudah bertukar. Mereka tak takut lagi. Mereka hidup yang berani. Mereka telah menjadi saksi yang berani untuk Yesus. Tak takut lagi. Sebab dikuasai oleh kuasa Tuhan. Kuasa Roh Kudus. Saudara-saudari sekalian, kita pun begitulah. Kita baca di buku Rasul-Rasul bab 2, bagaimana Tuhan mengurapi mereka dengan kuasanya dan bagaimana hidup mereka itu sudah bertukar. Mereka berani sekarang, tak takut lagi. Dan mereka menjadi saksi
yang sangat berani untuk Yesus. Tuhan juga telah berjanji kepada kita pagi ini. Dia mengelilingi kita dengan kuasa-Nya. Dan dia mengurapi kita juga dengan kuasa-Nya. Kenapa takut? Biar apapun mengelilingi kita, kita tak takut. Sebab Tuhan yang berkuasa mengelilingi kita dengan kuasa-Nya. Sebagai penutup, saudara-saudari sekalian, pandemik COVID-19 ini telah juga membawa banyak kesusahan kepada kita dari beberapa segi. Ribut-ribut yang melanda kita juga mungkin telah menakutkan kita. Kita juga telah menghilangkan banyak kebaikan. Kadang-kadang takut. Jangan takut. Jangan takut. Bergembiralah. Kuatkanlah iman kamu. Sebab Yesus mengingatkan kita melalui Mazmur 125 ayat 2 ini. Sebagaimana gunung-gunung mengelilingi Yerusalem, Tuhan mengelilingi umat-Nya. So, walaupun ada ribut, tak takut. Sebab Tuhan mengelilingi kita dengan hadirat-Nya, Tuhan mengelilingi kita dengan damai-Nya, Tuhan mengelilingi kita dengan janji-janji-Nya, Tuhan mengelilingi kita dengan keselamatan-Nya, dan Tuhan juga mengelilingi kita dengan kuasa-Nya. Tuhan berkati kamu. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, untuk pagi yang indah ini kita berterima kasih untuk firman-Mu yang menguatkan iman kita. Pagi ini kita berterima kasih juga, walaupun situasi berpandemik, kita takut, bersusah, tetapi firman Tuhan mengingatkan kita supaya jangan takut. Sebagaimana gunung-gunung mengelilingi Yerusalem, Tuhan mengelilingi umat-Nya. So kita tahu pagi ini Tuhan mengelilingi kita dengan hadirat-Mu, Tuhan mengelilingi kita dengan damai-Mu, Tuhan mengelilingi kita dengan janji-janji-Mu, Tuhan mengelilingi kita dengan keselamatan-Mu, Tuhan mengelilingi kita dengan kuasa. Berkatilah hamba-hamba dengan firman. Biarlah ia menjadi benih yang ditanam pada hati yang subur. Tanah yang subur dalam hati kita. Dan berbuah. Dan kita pun mendengar, bukan sekadar mendengar, tetapi setia mengikuti kehendak Tuhan dalam hidup kita. Berkatilah hamba-hamba. Dalam nama Yesus kita berdoa. Amin. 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 Doa berkat. Sentosa Tuhan yang mengelilingi pengertian manusia. Memelihara hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah. Dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Tuhan yang Maha Kuasa Bapa, Anak, dan Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Dalam nama Kristus. Amin. Tuhan berkati kamu. Shalom. Shalom.